Bu da olmuyor. Bu da olmuyor. Duru'cum ne yemek yapıyorsun bize? Balık yapıyorum. Börek mi? Et sanki o. Hayır, burada et yok. Et değil mi o, börek mi? Balık. Ha, börekle yumurta yapıyormuş. Hadi pişir, sonra o böreği fırına ver, tamam mı? Tamam. Hadi bir sürü Onu da koyalım. fırına koyalım. Aferin. Şimdi böyle... Şimdi böyle yapacağız. Duru, koş gel, fırının kapağı düştü. Tamir etmemiz gerekiyor, yoksa yemekler pişmeyecek içinde. Gel gel, bakar mısın ne oldu? Evet, tamir setimizi de getirdik. Şimdi fırınımızı tamir edelim de yemeklerimiz pişsin, değil mi? Evet. Çekiçle bir deneyelim, bakalım olacak mı? Olmadı, yanlış malzeme bu galiba. Yanlış aleti kullanıyoruz. Bakalım. Bunu mu denesek acaba? Bakalım. Daha kötü oldu. Ne yapsam acaba ya? Neden? Tamir yapıyoruz ama. Tornavida. Bununla mı denesem? Yok, bu da yanlış alet. Testere var. Testere. Yok, bu da olmaz. Bu ne ya? Amatka. Bence bu doğru alet. Dur, bununla bir deneyeyim de tamir olsun. Ya evet, başardım. Tamir ettim. Duru, hadi gel, fırının kapağını tamir ettim. Yemeğini pişirmeye devam edebilirsin. Pişmiş. Pişmiş mi? Çıkar bakalım. Pişmiş mi anneciğim? Evet. Ay, hadi yiyelim. Buyurun. Karnım da çok acıktı. Ellerine sağlık. Artık